Aphuru chwng songbidhan tongmani manwi sano, ADC san phano. Tabukbo chwng ADC no je rajyo swnamnani, Tipraland, Greater Tipraland swnamnani, tabukbo chwng songbidhano tongmani manwi no sano. 70 bosor romwi tamo khaikha chini borokno. Baithangni odhikar sanna thang khaino, ei, tai sampradayik si hingrao. Sampradayik kok thaisa bai se 70 bosor chini borokno bukhlaioi, kok saya khlaioi, odhikarno bonchito khlaioi, osuk jora twi 70 bosor romwi tonikha. Sampradayik, bichhinnotabadi, bichhinnotabadi tamno hin? Bahai khe chwng bichhinnotabadi wngkha, chwng Bharat ha-o no tongo, Bharat ha bai kaknani soya, Bharat ha bisingo no tongo, Songbidhan no manio. Songbidhan no mani mani yagulo bahai khe chwngno bichhinnotabadi hin? Chwng kagoi thangnani nai, chwng kagoi thangnani naiya. Chwng Bharat hani Songbidhano tin dhara tongmani, tin dhara bisingtwi khlaioi komorno naikha hinwi se baithangni hao 184 jon rajani bongso chwng komornani wng tongkha. Chwng komornani bagwi Bharat ha bai habya, 1949, 15 October o hapmani Bharat ha bai komornani bagwi habya. Baithangni odhikarno chwng na sannani bagwi se chwng 3 nombor dhara onujai Songbidhano tongmani manwino se sanwi tongo. Tamni chwng bichhinnotabadi wngnai? Shanti sompriti birodhi wng saoka. O kaibrwi kokthai se sampradayik, bichhinnotabadi, shanti sompriti birodhi. O kokthai thaibrwi bai thangnai 70 bochor romwi chini bukhuk muthupjak. Baithangni odhikarno phano chwng saimanya. Yang khe belai no sara Tripura ani ha. Ning hani silai patham tore tong. Aphai chwng juddo khlainani lama to tong, sosostro, o lama kwrwi. Gonotantrik babe no, gonotantrik luku choba, Kokborok bai khe. Omoni bisingtwi no chwng baithangni ha no chwng manna nangnai. Baithangni sason no manna nangnai. Sara Bharat borsho tabuk chini obostha no khnaoi bui joto no khairogwi tongo. Bui khe khairogwi tongo, chwng khe kapnani rwngya. Salsa sal phaiyanw Andaman ni Jarwa, ang age bo saka, oro Duski bo saka, tewsa tau saonai. Jarwa, chwng baithangno Tiprasa hwnmai Jarwa hwnwi Andaman o kaisa jat tongo. O jat ni boyos, jati hisabe borokni boyos bwswk saiman. Chwng bwswk thang, baksa 50 bosor thango, baksa 60 bosor thango, baksa 80 bosor thango, baksa 100 bosor phano thangkha. O jat ni boyos se 65,000 bochor. O 65,000 bochor jat ni bumung wngkha Jarwa. O Jarwa kok bai kok sanai khoroksa bwrwichwk, 65 bochorni bwrwichwk, 2017 o thwikha. Bo thwimani, bo bwrwichwk thwimani yagulo Jarwa kok bai kok sanai tebo kwrwikha, kebo kwrwikha. Jarwa kok komoroi thangkha, tini ha sakani chwngbo daphai wngna muchung. Borokni jonosongkha bwswk, borok bwswk bang, borok khorok bwswk bang, borok tini 2011 ni je jonogonona onujai 266 jon bango, 65,000 kwcham kaisa jati komormang, komormang tini 266 jon. Tabuk hwnkhe jora jora potriko nao o 266 jon bango.